بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم، عن جميع المسلمين. وابن عساكر: إياكم والكبر، فإن إبليس حمله الكبر على ألا يسجد لآدم. وإياكم والحرص، فإن آدم عليه السلام حمله الحرص على أن أكل من الشجرة. وإياكم والحسد، فإن ابني آدم إنما قتل أحدهما صاحبه حسدا، فهن أصل كل خطيئة. Dan mengeluarkan hadis oleh Imam Ibnu Asakir rahimahullah. Ujar Nabi, "إياكم والكبر، احذر الكبر." Hindarilah sifat sombong. Karena sesungguhnya iblis itu membawa akan dia oleh kesombongan untuk tidak mau sujud kepada Nabi Adam, pada Nabi Adam alaihissalam. Inya semalam gara-gara inya merasa lebih baik dari Nabi Adam, lalu si iblis ini kada mau inya sujud. Padahal perintahnya sujud aja. Menghormati Nabi Adam. Jadi artinya, amun urang kada mau menundukakan kapala, kada mau sujud, kada mau maandak dahi ka lantai, berarti urang itu kemungkinan di dalam dadanya ada sifat kibir. Dan nang diturutnya, gurunya hantu. Urang nang kada mau sembahyang tah. Nah, artinya urang nang kada mau sembahyang itu gurunya hantu. Iblis. Kada mau maandak dahi ka pasujudan. Ujar dalam hadis, dalam kitab jua, bila urang mau sujud kepada Allah, maka berarti inya itu kada sombong. Bila urang mau maandak bagian muhanya nang paling mulia, ini kan paling mulia nih, ya lah. Mau maandak ke tempat nang biasa kita jajak lawan batis, berarti urang itu kadada sombong. Berarti sombong itu diangkat dari hatinya. Nah, amun kada mau maandak dahi ka pasujudan, indah banar maandak dahi ka pasujudan, apalagi ujarnya baapa sembahyang itu. Siapa nang disambah, siapa nang menyambah? Nah, ini urang jadi Tuhan sudah. Urang jadi Tuhan, siapa nang disambah, siapa nang menyambah, jar. Nang baucap إياك نعبد وإياك نستعين siapa, jar. Nah, ini urang sombong tadi. Jadi semakin banyak sujud, semakin jauh kita daripada sifat sombong. Maka itu tah hasilnya. Nah, jadi ujar sidin, hindarilah sombong. Ujar Nabi, hindarilah sombong itu, karena iblis itu kada mau sujud gara-gara sombong. Satu. وإياكم والحرص، فإن آدم عليه السلام حمله الحرص على أن أكل من الشجرة. Dan hindarilah olehmu akan sifat tamak. Hirs itu tamak. Artinya handak banar. Nah, di sini nang dimaksud al-hirsu di sini artinya handak banar, bukan sifat tamak nang ibarat ada kaya kita, kada. Artinya Nabi Adam itu, karena sungguhnya Nabi Adam itu karena sidin handak banar, kahahandakan banar, mamakan buah pohon nang ditangati Allah itu, lalu sidin mamakannya karena kahandakan. Akibat dipanderi oleh si hantu tadi, si iblis tadi. Jangan iblis sudah diusir nih dari hadrat Allah. Sarik inya, artinya ujar iblis, "Gara-gara Adam aku jadi dibuang nih, gara-gara Adam. Aku ini jadi diampihi pangkat tinggi, diturunakan gara-gara Adam. Aku harus balas dendam." Nah, ini. Harus aku pikirakan kaya apa supaya Adam itu lawan bininya sakit jua. Jangan aku ja sorang nang sakit. Nah, itu bila ini sifat nang dandam kaini, ini bubuhan, ya, hantu tadi. Sombong ada, dendam ada. Separuh hantu ta sudah ta. Lalu kaya apa caranya supaya membalas lawan Nabi Adam nih? Masuk ka dalam surga melewat bantuan ular. Babuat di muntung ular, masuk ka dalam surga. Sampai di dalam surga, si hantu ni nih, si iblis ni nih, kan menghadapi Nabi Adam nih lawan laki bini nih. Jar Nabi Adam lawan bini sidin, lawan Siti Hawa, "Siapa nini lah urang nini? Kada bisa melihat nah." Nya kan balum bisa bakanalan lagi. Si iblis ini urangnya sifat iblis dah. Raja penipu. Jadi sifat iblis itu raja penipu. Bila ada di dalam diri kita nang katuju menipu urang, itu sebukuan hantu ta. Iblis itu katuju menipu, membunguli urang tu inya pang rajanya. Jadi di hadapan Nabi Adam lawan Siti Hawa tadi inya basandiwara. Nah, jadi basandiwara mulai bahari jua sudah basandiwara, pura-pura manangis, manangis, inya manangis. Nabi Adam, "Siapa ini?" Karena kedua orang ini, dua laki bini ini urang nang barasih hatinya, melihat ada urang manangis-nangis di hadapan pina mambari maras, kasian. Mamarasnya lah, kenapa menangis? Dipanderi ai, "Kenapa pian menangis? Napa nang menangisakan pian? Ma yubkik? Nang maulah pian menangis tu napa? Ni surga sing nyamanan. Nikmat apa aja ada. Kada salang meminta, kada salang mancari. Napa nang tegeretek di hati dijulung Allah. Napa nang maulah pian menangis ni nih?" Ujar iblis, "Nang maulah aku menangis itu ikam badua ni pang." "Eh, kanapa?" "Aku maras lawan ikam badua ni nih. Aku maras lawan ikam badua." "Maras kanapa?" jar Nabi Adam. "Ulun nyaman banar di sini, marasi napa?" "Ikam badua ni cagar mati. Kanikmatan nang di dalam surga nini nang ikam rasakan, ikam tinggalakan." Bujur jua pang inya nih. Cuma tipuan nih. "Ikam cagar mati. Handakkah supaya ikam itu kekal?" Khuld nih. "Ikam handak kekal kah di surga ini kada bamatian?" "Napa tadi?" Ujar Nabi Adam, "Makan Buah dari pohon kayu keabadian. Syajaratul khuld, pohon keabadian. Nang ujar Allah dalam Al-Quran, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha haitsu syi'tuma. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadzihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Hai Adam, uskun anta wa zaujukal jannah. Silakan ikam diami surga ini. Ikam nikmati segala isinya. Lawan bini ikam. Makan aja mun ikam handak. Jaka nyaman di surga itu, apa aja nang handak dimakan, makan. Plus pulang bila makan apa aja, kada mau behera. Jadi ngalih cari jamban situ. Kada ada jambannya. Inya kada behera. Bilanya makan, apa nang dimakan jadi paloh, harum baunya. Makan aja, jar Allah Ta'ala, ikam sini. Tapi sebuting nang aku tangati ikam. La taqraba hadhihi syajarah. Jangan coba-coba baparak pohon ini. Oh, baparak aja kada boleh, berarti makan boleh lah. Nah, salah. Ini ngarannya, bahasa Al-Quran ini ngarannya bahasa balaghah. Amun ujar urang dalam ilmu usul fikih, ini ngarannya terkandung di situ qiyasul aula. Amun baparak kada boleh, makan apa lagi? Nah, jadi jangan salah paham. Ini aja perintahnya tulisannya dalam Al-Quran, jangan baparak aja, berarti makan boleh aja jar. Nah, ini bungul ini. Artinya urang kada tahu di alat. Makanya ujar ulun rajin, Al-Quran itu kada kawa dicomot situ sini, diambil dalil sembarangan. Batakun lawan urang nang ahli, ahli tafsir bujur-bujur, usul fikihnya inya bisa, ilmu alatnya lengkap. Bila kada, bisa mati, celaka. Karena Al-Quran itu lautan tadi, lautan nang luas dan dalam. Kada kawa banyalam bakunyung di lautan luas dan dalam amun urang kada ahli bakunyung atau ada alatnya. Ya Allah, nyalam ke lautan. Bakunyung kada bisa. Mati banar am. Nah, sama urang Al-Quran, mangaji Al-Quran kesah, maambil dalil, mamaham Al-Quran sorongan kada. Alat kada paham. Tahu ambil Al-Quran, mari, apa, marilah kita kembali kepada Al-Quran, jar, bah. Padanya nyamanan. Kada sembarangan. Ya nang timbul kena manempeleng lawan kuitan. Bah! Ya elah, bincul kuitan. Ujar urang, napa jua bungulnya kuitan ditampar. Bulih ja nya nampar kuitan. Inya nang larangan dalam Al-Quran tu, "Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma." Jangan berkata cih kepada abah uma. Nempeleng bulih ja. Nah, ini iya urang bungul tadi. Urang kada paham di alat tadi, itu dalilnya nah. Nah, dalilnya artinya Qurannya, jangan berkata cih, jangan berkata bah, itu nang kada boleh. Meninjak boleh ja jar. Nah, ini urang nang sasat nih. Ini contoh halus saja nang urang sasat gara-gara tadi luput memaham Quran. Kesah bedalil jua. Tapi luput. Banyak mainnya, jadi pian jangan sembarangan. Kalau pian nyetel Yusuf kah, Yusuf kah ngarannya itu, artinya setel kekanakan itu. Nyetel itu pembacaan-pembacaan urang di Yusuf nitu. Hati-hati. Kalau pian taumpati nang kada waras tadi. Fala taqul lahuma uffin, wala tanharhuma. Larangannya berkata cih, jangan berkata apa, mahardik kuitan. Kadada di situ tulisannya jangan menempeleng kuitan, kadada. Tahu tadi napa? Qiyasul aula. Artinya amun berkata bah cih ja kada boleh, apalagi meninjak. Maginnya kada tekipai kuitan tu pang. Luput mana inya. Nempeleng kuitan. Luput napa artinya? Tarabang kupiah sidin. Nah, itu urang nang salah tadi lah, salah maambil pahaman, ya gitu. Jadi hati-hati. Itu tasyahidnya hati-hati. Nah, ini Nabi Adam tadi lawan Siti Hawa. Jangan memaraki, artinya memaraki ja jangan. Apalagi memakan. Tapi dirayunya oleh si iblis tadi, dibungulinya, Nabi Adam tu kada mau jua. Dirayunya pulang Siti Hawa. Siti Hawa tu kada mau jua. Dirayunya, dirayunya. Lamah jua Siti Hawa. Lalu pulang membawai laki, ayo si abahnya. Ayo si. Kita korupsi sedikit-dikit kada apa-apa jua. Nah, itu dari nang bini ini yang lo masuknya. Ya biasanya nang kaya itu pang sejarahnya nitu. Bah, jar Nabi Adam, aku minta Allah menangati. Aku indah melanggar apa nang Allah tangati itu. Dirayunya lagi oleh iblis. Wah, iblis, kada kegampangan iblis ni, pian. Wallahi, ujar inya. Ha, basumpah inya menggunakan nama Allah. Aku ini untuk ikam badua cuma manasihati aja. Nang bujur nasihatnya, kada handak membunguli ikam pang. Ha, sifat iblis, penipu ulung. Penipu ulung. Jadi amun ada urang nang penipu ulung itu ya iblis seikungan itu. Kada bataha pang. Bahkan berani inya menggunakan kata sumpah wallahi itu demi menipu urang tadi. Wallahi, inya. Aku ini cuma manasihati ikam badua. Inni lakuma laminan nasihin. Fadallahuma bighurur. Tatipu. Lalu mau makan ai. Buahnya ada mufassir nang madahkan buah tin, ada nang madahkan buah anggur, ada nang madahkan buah delima. Wallahu a'lam bishawab. Tapi disebut iblis syajaratul khuld, inya menipu Nabi Adam dia syajaratul khuld. Ujar kita buah khuldi, buah khuldi itu sebutan iblis. Buah keabadian ujar inya. Padahal kada pang. Imbah memakan itu lalu ai dipaculi urang. Ini ngapa ngarannya? Apa, mahkota dipacul, baju dipacul. Dikeluarkan dari surga sesuai memang lawan asalnya jua. Karena asalnya sebelum Nabi Adam ada, Allah Ta'ala sudah handak bepadah maandak khalifah di bumi. Cuma Nabi Adam tadi diulahakan jalan supaya turun ke bumi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kada mau mausir orang, mengeluarkan orang dari rahmatnya, dari kenikmatan, amun inya kada salah. Diulahakan lurung salah. Jadi Allah mengulahakan lurung salah. Lurung salahnya memakan itu tadi. Ya memang skenarionya kaya itu. Cagar diandak di bumi. Jadi kalau hakikatnya Nabi Adam tu kada salah, hakikatnya, zahirnya salah, zahirnya salah, melanggar larangan. Cuma hakikatnya kada salah. Kenapa? Ya memang sudah maumpati skenario tadi Nabi Adam. Turun ai. Jadi Nabi Adam diandak di India, Sarandip, Siti Hawa di Jeddah. Iblis diturunakan jua, dibuang ke bumi jua. Nah, kada dibariakan lagi naik ke langit. Ular dibuang jua, diandak di Ispahan. Ispahan tu di Iran. Si ular tadi dibuang karena ular umpat bakongsi lawan iblis. Umpat jua ular ni Membawa iblis masuk ke surga, ujar kisah dalam tafsir tuh nang kaytu. Nah, gara-gara handak tadi Nabi Adam tamakan buah khuldi tadi atau buah nang dilarang tadi. Sebuting aja larangan Nabi Adam langgar, dikeluarkan dari surga. Kita pang berapa buting? Hah? Kita berapa buting? Nang kada sembahyang tu berapa waktu sudah? Ayo, bahitung-hitung. Artinya dimapa aku handak masuk surga? Nabi Adam dalam surga telanggar larangan sebuting ja, sekali wara. Sekali wara melanggar, keluar. Kita pang nang di luar surga, nang melanggar bakali-kali sudah dimapa? Ayo, bahitung-hitungnya sorang, ya Allah. Nah, lalu ujar Nabi lagi nih. Wa iyyakum wal hasada, fa inna ibnai Adama innama qatala ahaduhuma sahibahu hasadan. Dan hindarilah sifat iri dengki. Iri dengki. Pahirian. Apa pahirian itu? Kada katuju urang dapat nikmat. Dan handak banar bacita-cita di hati kaya apa supaya nikmat urang itu hilang. Ni urang baduit nih. Kada katuju kita inya itu baduit, bah jar. Inya-inya jua nang anu jar. Lalu di hati ni handak banar. Kaya apa supaya inya tu ampih baduit. Nah, itu berarti hati urang itu ada iri itu. Bila kada katuju urang lain dapat nikmat, kada katuju urang lain nyaman, berarti pian itu di dalam hati baisi panyakit. Panyakit hasad, iri dengki. Jadi itihi masing-masing aja, kada usah maitihi urang. Hasad itu apa garang? Ujar Nabi, "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba." Hindarilah iri dengki, karena bila ada iri dengki di dalam hati, inya mamakan amal, pahala amal kita habis kada basisa, seperti api mamakan bangunan nang karing, kayu karing. Kayu karing dapatnya api, napa? Nah, tinggal habu. Ya lo? Kaitulah hasad. Bila ada bahiri, si pahirian nih di dalam hati, nah, mahantam inya ka amal tadi. Saban hari pian puasa sunat, saban malam sembahyang tahajud, baca Quran sehari 30 juz. Bahasanya tuh ya lah, dapatnya sih. Iri tadi habis saja tuh. Bila kita pinandu ada di hati kita, bila urang dapat nikmat kita rasa kada katuju, eh lakasi buangi. Dimapa cara membuanginya? Ingatakan, semua nikmat nang ada di alam semesta ini itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari Allah. Ini sugih, Allah nang mahandaki sugih. Ini alim, Allah nang mahandaki alim. Ini, nah, Allah nang mahandaki. Jadi artinya bila Allah nang mambari itu, amun ada si hiri tadi kada katuju inya, berarti inya kada katuju lawan Allah. Berarti sama lawan memadahkan pian ya Allah he bahapal. Tasalah maandaki. Nah, sama lawan kaya itu. Inya baucap, cuma kada diucapakannya. Sama lawan madahkan pian salah andak, ya Allah, ya, aturannya ulun nang sugih, aturannya ulun nang alim, aturannya ulun, nah, macam-macam tadi. Ayo, kada kurang ajar lah Allah Ta'ala. Jadi kan nikmat uma dimapa? Alhamdulillah inya sugih, alhamdulillah inya alim, mudahan aku nang kaya inya jua. Nah, itu ujar. Nah, itu hasad tadi. Fa inna ibnai Adama qatala ahaduhuma sahibahu hasadan. Karena sesungguhnya dua orang anak Adam, yaitu Qabil dan Habil, Membunuh salah satu keduanya akan dangsanaknya hasadan, disebab apa? Disebabakan karena ada iri dengki di dalam hatinya, badingsanakan. Sudah mulai bahari kala urang badingsanakan, bahahirian. Wayah ini pang maginnya. Maginnya amun kada bailmu, amun bailmu tu insyaallah kada. Amun kada bailmu, bahirian am. Sikung dingsanak pina nyaman, sikung pina sakit. Sikung pina disayangi kuitan, sikung pina kuitan biasa-biasa ja, bisa hiri jua tu. Jadi kita ya, kaya apa supaya kada hiri? Tadi caranya, napa nang dihiriakannya? Si Qabil lawan si Habil badua bahading. Inya Nabi Adam itu bisi anak Sakali baranak Siti Hawa dua. Jangan belum ada manusia napa-napa lagi Nabi Adam Siti Hawa aja. Jadi diberi Allah Ta'ala bilanya sakali baranak dua. Lawan istimewanya bila beranak itu pasti sepasang, laki bini, laki bini, laki bini. Nah, ini Allah Ta'ala tukang atur. Lalu hukum saat itu boleh kawin badingsanak, kan kadada nang lain, siapa nang dikawini nang lain? Boleh kawin badingsanak, tapi silang, artinya nang kambar badua baimbai kada boleh kawin, harus lawan nang lain. Itu peraturannya nang kaitu. Mun wahini kada boleh lagi badingsanak kawin, ya kalo, haram hukumnya mangawini dingsanak kandung, atau dingsanak saabah, atau dingsanak sauma. Bahari boleh badingsanak karena memang kadada nusianya lagi, itu-itu aja. Cuma syaratnya harus basilang. Lalu Nabi Adam, apa, si Qabil ini bisi dangsanak ngarannya Iklima. Urangnya bungas. Ah, cantik lah si Iklima. Si Habil ini bisi dangsanak ngarannya Labuda. Urangnya kada tapi bungas. Silang, Kabil kawin lawan Labuda, Habil kawin lawan Iklima. Nah, kaya itu peraturannya. Karena hukum menentukan kaya itu, ujar Nabi Adam, nah, kaya ini pang aturannya. Indah ulun bahaya ja, ujar si Qabil. Ulun kada handak kawin lawan nang kada bungas. Kada mau inya, protes. Protes lawan nang abah. Indah ulun pokoknya lawan Labuda. Ulun handak lawan dangsanak ulun jua ini, ulun nang bahak. Wah, kada mau. Kada mau. Jadi ujar Nabi Adam, apa? Dalam Al-Quran itu, واتل عليهم نبأ ابني آدم إذ، واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. Dan ceritakanlah kisah dua orang anak Nabi Adam nih, si Qabil dan si Habil nih. Ketika keduanya ini bakorban, saat protes lawan nang abah, ulun bahaya kada handak lawan itu. Bakaras inya. Aja mun kaitu, kaitu aja nang abah, jar Nabi Adam nih bijaksanai. Kaitu aja sudah. Ikam sudah minta ketentuan lawan Allah. Ulah kurban persembahan lawan Allah, masing-masing dari hasil kerjaannya napa dipersembahkan lawan Allah. Bawa ke gunung, andak, siapa nang diterima, itu nang mengawini Iklima. Nah, itu aja sudah, jar Nabi Adam, minta Allah aja, biar Allah langsung nang memutusakan. Amun kada katuju lawan keputusan abah. Akhirnya oke badudua nih. Lalu Qabil ini urang gawiannya bakebun, kebun buah, macam-macam bakebun. Ada si Habil ini beternak inya, gawiannya tadi. Lalu masing-masing membawa hasil gawian tadi. Si Qabil membawa hasil kebunnya, si Habil membawa ternaknya untuk dikorbanakan, bawa ke atas gunung. Diandak masing-masing di sini Qabil, sini Habil. Tapi si Qabil tadi membawa buah-buah nang sudah parak busuk, nang parak buruk lah. Jadi ngumpulakan mana nih pina limau pina sudah kapau, mana nih nang anu jambu pina sudah lemer. Kumpulakannya bawanya. Ada si Habil ini membawa, manangkapakan kambing nang paling lamak, paling ganal bawanya. Hadang ai, inya zaman bahari itu bilanya minta hukum lawan Allah, bakurban lalu ja turun api dari langit ta. Nang mana disambar api, habis hilang itu nang diterima hatinya. Nyata ai amun bahitung-hitungan, kita aja bila dibari katuju nang bagus ya lah. Maulah kita menerima. Nang kada bagus, pasti nang bagus. Baju buruk lawan baju hanyar. Nyata ai kita nang hanyar. Nah, ringkasnya ampun Habil nang diterima. Karena memang inya ikhlas. Kurbannya inya ikhlas. Jadi hukum berlaku kaya itulah. Tetap kada terima, akhirnya dipikirakannya, qala la aqtulannak, aku bunuh ikam. Nah, inya kan karena kada katuju tadi si Habil dapat nang bagus, karena ada iri, hasad tadi. Lalu dipikirakan, ini gitu bila ada hasad, inya baupaya kaya apa supaya urang itu nikmatnya hilang. Barangnya tadi lewat dukun kah, lewat napa kah. Kono coba dipatak, enda pataki kayu nesan kuburan katanya, jar warungnya tuh sampai kada payu. Nah, itu buat nang bantu ini. Macam-macam diulahnya. Unda santet karena bininya tuh jar mengawini. Unda ditolak, mun itu diterima. Artinya nangapa kurangnya sorong ini? Sama tiap hidung katanya. Lalu dibunuhnya. Dibunuhnya. Dua nih gawian nih Habil nih, si Qabil nih. Dosanya hasad gara-garanya membunuh inya. Melenyapakan jiwa. Nah, tuh. Jadi pertama kali dosa nang dibuat makhluk itu sombong. Iblis. Pertama kali dosa nang dibuat manusia hasad, iri dengki. Si Qabil tadi. Lalu membunuh. Akibat iri dengki, inya membunuh. Nah, ini semuaan ini dosa ganal. Fahunna aslu kulli khati'ah, maka mereka nang itu tadi kibir. Ngapa tadi lagi? Tamak, hasad, membunuh. Itu aslu kulli khati'at, asal semua dosa. Sombong, tamak, hirs tadi. Nah, artinya jangan wani. Bila ini semuaan penyakit nang di dalam ini. Kibir di dalam, tamak di dalam, hasad di dalam. Dalam sini. Nah, wajib kita membuang ini tuh. Wan Nasa'i wa Tirmidzi yuhsyarul mutakabbiruna yaumal qiyamah amsalad dzar fi suratir rijali yaghsyahumudz dzullu min kulli makanin yusaquna ila sijnin fi jahannama yusamma bulasa ya'luhum narul anyar yusqawna min asarati ahlin nar min tinatil khabal. Meriwayatkan hadis oleh Imam Nasai dan Imam Tirmidzi, orang-orang nang sombong hari kiamat akan dihalau seperti semut kecil, amsalid dzar, di samut nah, itu banyak. Nah, dihalau. Bubuhan sombong nih. Fi suratir rijali, dalam rupa manusia. Yaghsyahumudz dzullu, mengelilingi, meliputi akan mereka oleh kehinaan. Sombong di dunia, di akhirat dihinakan urang. Min kulli makanin, dari setiap tempat, mereka digiring menuju sebuah penjara di neraka Jahannam. Penjara itu dinamakan ngarannya bulas. Istilah penjaranya bulas nih. Di penjara ini, ya'luhum narul anyar, ya'luhum narul anyari, meliputi, maatasi akan mereka oleh narul anyar. Apa itu narul anyar? Narul anyar itu bahasa kitanya itu datunya api. Datunya api. Api ini kan 700 gandanya lah. Di akhirat 700 nih daripada nang di dunia. Api nang ini buyut keberapa nang di dunia ini kada tahu jua lah. Buyut keberapa, panasnya itu dimapa pian? Panasnya api di dunia ini dimapa? Panas dah ya lah. Coba mun ada urang nang kaapian, baparak gin kita. Nang sapapuluh meter gin karasaan panasnya. Itu datunya. Datunya. Artinya panasnya dimapa tuh, kalau kisahkan lagi dengan datunya ini. Narul anyar. Urang si sombong, bubuhan si sombong tadi, Allah Ta'ala mengganggangnya lawan datunya api. Yusqauna min asarati ahlin nar, mereka diberi minum daripada kotoran-kotoran penghuni neraka. Minumannya kada nang baes batu dingin pang, panas dari kotoran penghuni neraka tadi. Min tinatil khabali, daripada tanah nang dari tanah itu diulah penyakit gegilaan. Nah, iya sakitnya ini urang nang sombong tadi. Inya kan semuaan di diri kita ini dari tanah, ya kalo. Jadi semuaan nang kena penyakit menimpa kita dari tanah jua. Jadi nang gegilaan itu ada jua tanahnya, nang Allah Ta'ala maulah penyakit gegilaan nih diandaki sidin kaya kita. Itu kena nang ditimpakan lawan bubuhan urang nang sombong di dunia. Wa fi riwayatin yusqauna min tinatil khabali wa huwa asaratu ahlin nar. Artinya siksanya labih daripada nang lain, urang sombong tadi. Napa tadi semalam sombong itu? Rasa labih kebaikan pada urang, ya kan? Rasa labih pada urang, baik ilmu kah rasa alim pada urang, harta kah rasa sugih pada urang, ibadat kah rasa paibadat pada urang. Nah, iya, sombong tak. Obatnya napa? Sombong nitu. Ingatakan ya, asal kejadian kita dari napa? Adakah sidin nang diulah Allah Ta'ala dari amas? Adalah? Kada ada, sama daripada banyu berataan. Ya Allah. Dari banyu. Nang dibawa napa pulang dalam parut? Tahi lawan kamih. Tahi tadi amun dikaluarakan di luar, diandak Allah Ta'ala pian. Kamih itu diandak kaluar, biar bungas nang kaya napa, kada nang akan baparaknya urang. Tahi baandakan di luar, biar nang bengkeng kaya apa manusianya, bah, ya. Bau. Itu Allah Ta'ala banar ya manyimpanakan di dalam parut kita, kamih di dalam kantong kamih kita. Jadi nang lain kada mancium, jaka diandak Allah Ta'ala di luar, munnya kawa pang bacagat hidung. Siapa nang akan baparak mun bau tahi? Itu aja dipikirakan tah. Artinya handak sombong lah nang kaya itu, nang dibawa napa? Tahi nang dibawa. Nang dibawa tahi. Kada cucuk, ya Allah. Kada cucuk. Lain pakaian kita, sombong tu pakaian Allah Ta'ala. Nah, sombong tu pakaian Allah Ta'ala. Wallahul ladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Amun Allah sombong cucuk. Tuhan, kita sombong. Amun, nah, tasalah. Tasalah pakai sandal. Soalnya batis nomor berapa? Nomor 30, nang dipakai nomor 40. Oh, tajungkang aja ini. Kada cocok. Nah, itu jadi ingatakan asal kejadian sorong dari napa, nang dibawa sorong nang apa, mati jadi napa? Jadi tengkorak. Mati jadi tengkorak. Sama kita ya. Handak sombong lah. Tang di mana tuh? Nah, jadi amun sombong jua tuh, tuh berarti utaknya kada jalan, kada sampai memikirakan nang itu inya. Alim. Siapa membari alim? Diambil Allah Ta'ala, satumat gin kada ingat banaran aja, kada ingat banaran aja. Satu tambah satu berapa nang, jar? 11 tuh aja. Nah. Kada kawa, pokoknya sombong tuh lain pakaian kita. Jangan sombong. Nang sugih sombong, awas. Mudah Allah Ta'ala mahabisakan, satumat habis. Handak-handak. Nang alim sombong kada kawa jua. Satumat Allah Ta'ala maulah handak kada ingat atau habis ilmunya napa? Derungkau kucing kan di kepala. Geger otaknya. Nah, wa Abu Syekh syirar ummati al-mu'jibu bidinihi, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat, dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سألناك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان بالأهل والولد وطول حياة مع كمال استقامة وحفظا من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة وحب الشهرة وحب التصدر في المجالس والمحافل والحسد ورزقا واسعا حلالا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشاد حسن أدب بالأخلاق جميعها بفضلك اللهم يا بر يا صمد. بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى، خير الورى من صام ومن حج ومن سجد. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله. الأمان، الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان، كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. يا حنان يا منان، يا رحيم يا رحمن، يا غفور يا غفار، اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.